Itu tutup semua. Tutup. Hidungnya ke Buset dipencet am lu. udah. Lagi bang. Beliin aja terus. Beliin bang. Sampai habis bang, sampai habis bang. Biar dia buka. Sama tangan-tangannya juga bang. Bujum. Keluar dulu bisa copot tercopotin gitu. Dah. Sampai dah tuh. Woi, terlepas. Biarin gua takut. Tetapnya dilirik bang. Ya udah enggak lepas aja, biarin dia keluar. Dia emang enggak bakalan bisa. Udah ada kan itu gak ngeliat tuh, biarin keluar. Kita nggak ngeliat orang nggak kelihatan itu gua udah biarin. Tungguin sampai besok. Bisa napas ya. Jadi napasnya Bongkar aja bang. pakai apa? Tang potong ada nggak? Oh nih tang potong nih. Yang di kamar mandi punya gua. Fenomena ular makin membooming di Jakarta. Komplek Witana Harja, perumahan Witana Harja dekat Masjid Al-Mukarramah. Dia digerumunin gitu kan bakalan keluar dia begitu baik. Ini gua 7 lagi belum tumpuk ini. Tadi berarti lu tidur lebih empuk dong kemarin-kemarin. Iya. Berarti dia di bawah kasur ini ular ya? Iya. Lama berarti proses ini. Iya udah lama dari kecil. Prosesnya lama. Sampai besar gitu ya? Gua ngomong kok kayak ada ular makan apa gitu kan. Gua tuh nih gua beris. Lalu tadi kok peres keluar ya tendang bini gua aku enggak mau jain. Pasti kok kayak daging. Bini gua buset wah ini ular. Waduh, ini langsung di sate ini. Sate atau ke Cina ini? 3 meter ada ya pak? Ini ularnya terjebak ya? Kemungkinan makan tikus dia lama di sini. Lama. Saya kirain yang itu, yang albino, yang kuning. Oh, itu kita mandinya nih mantap. Ya, yang kuning di itu hilang belum. Badannya dia kan. Pokoknya semua. Iya ada di situ yang albino. Persis di depan Masjid Al-Munawwaroh, perumahan Witana Harja. Enggak, Pak deh. Hidup. Hidup ada berapaan? Sekitar Ini udah di lakban. 40 meter dari rumah Abu Jibril. Kamar tidur yang ini berarti tiap hari. Si Andri. Mana lagi tuannya? Tariknya ke sono, Ndri. Jangan. Ini foto belakang gua nih. Donatur. Awas itu. Ini ang sakit tadi. Video, jangan foto video. Video dong video. Ya foto dulu kita video. Gojek pegang ular. Gojek dapat ular senyate. Ternyata udah lama banget di kasur ini. Apapun kejadiannya di situ. Angin nggak bisa nih. Tebel ini bang. Itu dia. Berat. Buat 06 yang punya kandang bawa kemari ya. Nih nemuin ular nih. Itu Di rumah nih. kasurnya, aduh kasurnya ini. Enggak nancep enggak. Bisa bang. Baik. Nggak bisa ini taruh. Berarti ini terjebak ular ya? Nggak bisa keluar ini. Coba soal banyak apa? Per-pernya ini. Ini dulu sono. Lu dari sono go, tarik dari sono go. Berak lagi. Berak mulu. Oh enggak dia kecepret. Bukan kecepret dikeluarin tuh. Emang berak dia. Momen dari Sandi. Agak berak. Ampun nih. Matanya boleh matanya. Anjir, bau. Matanya doang. Entar aja. Kagak matanya tuh. Dan si Andi. Apa aja, Cuk? Di sini di sini. Oh, berapa meter tuh ya? Ada 4 meter. 4 meter ya?
Padahal tiap hari ditidurin ini. Nah itu lah. Berarti nggak gerak-gerak apa? Ya paling kerasa kayak dikira tikus. Tuh Sandi. Sini. Karena kalah itu kalau narik tinggal. Santar. Tuh ada tuh. Ada tangga tuh, batuan tuh. Nah, ini baru Enggak potong cetek-cetek gitu an, jangan diputar-putar lah yang potong-potong itu. Gampang itu mah. Susah ini fair baja Pak De. Enggak, tapi itu mempan itu kan lebih aja. Kandang bang kemarin kandangnya nih. Kandang teh. Dari sini juga. Go. Tarik aja go yuk. Kita dulu. Kasihan itunya. Licin dia Pak De. Hah? Buset itu palanya itu. Ini pala. Gila deh, ngeri bener. Oh, lagi Enggak kena aja, kalah dia. pasir. Ini yang Cium. Begini. Santar. Kirain tadi jualan apa? Buset diplesin. Nah, udah